Bài mình số lúc đó năng nhận học nét hai cái một thôi cầm hai vì cầm tầm bạc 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 tôiเป็น data hardware năng system control hai cầm thì mua bao giờ chứ LS CPU bên này là list CPU chứ cho dùng tôi giống dùng CPU mà này viên năng list CPU dưới hai năng miền ấy là CPU giống miền số nó bấy cho miền 4 hai viên miền ví dụ một với sang speed bit 64 bit đóต่อมาទៀត command TP គឺ htop បើយើងអត់ទាន់មានទេយើងអាច sudo apt install htop បានប៉ុន្តែខ្ញុំបាន install ហើយខ្ញុំក៏វាយ htop មកវាចេញហើយ htop ហ្នឹងគឺ check real time CPU usage នេះ CPU usage ហើយយើងសំខាន់យើងមើល PID នេះគឺ processor ID គឺវាកំណត់ថាយើងកំពុងតែ process លើយើងកំពុងប្រើប្រាស់អីខ្លះហើយពេលយើង error ទៅយើងអាច kill វាបានដូចយើង end task ក្នុង taskbar យើងដែរហើយយើងចង់បញ្ចប់វាយើង control C មកនិង control C តទៅទៀតយើងចូលទៅ command RAM និង memory command គឺ free x នេះប្រើសម្រាប់បង្ហាញ RAM usage មក free.x នេះ memory usage របស់ខ្ញុំនៅសល់ free 3G ទៀត use off 100 មេបន្តមកទៀតយើងចូលទៅមើល command list block device នេះយើងវាជាtree structure ហើយយើងសាក់អូខេជា structure នេះតមកទៀតយើងចូល command check network និង GPU information command ទី1គឺ IP address យើងគ្រាន់តែវាយ IP អីមកមានន័យថាយើងចង់ឆែក address ទាំងអស់នេះ address IP address មកហើយ command មួយទៀតគឺ df.8 នេះគឺ display usage យើងអាចឆែក display usage របស់យើងបាន ds នេះ display usage របស់ខ្ញុំuse off 74G ហើយនៅ variable 43G ទៀតហើយ slash នេះមានន័យថាវាជា user root ចឹងវានៅក្នុង drive C បន្តមកទៀតយើងចូលទៅ command process management ពិនិត្យហើយនឹង kill process នេះPSAUX នេះវាមានន័យថាយើងដូច htop ដែរប៉ុន្តែវាមកទាំងអស់ហើយដល់នេះ process ទាំងអស់ហើយរៀងពិបាកមើលជាង htop តិចហើយយើងសាកស្មាយមកនេះយើងច្រើនអញ្ចឹងយើងពិបាកមើលបើយើងដាក់ htop មកវាស្រួលមើលវាស្រួលមើលហើយវាមានបញ្ជាក់ processor ID user អីស្រួលមើលជាង PSAUX នេះតមកទៀត command kill command kill PID នេះមានន័យថាយើងវាយ kill ហើយយើងដាក់PID មកវានឹង kill ហើយមួយទៀត kill ដក9នេះមានន័យថា force kill យើងប្រើដូចនៅពេលដែលយើងចូល taskbar ហើយយើង end task ដូចគ្នាចូលមកយើងចូល system shutdown and restart command ដំបូងគឺ shutdown ដក O ហើយ now មានន័យថាយើងចង់ reboot ហើយយើងបើក YouTube server យើងក្នុងនេះដាក់ដក O now បាទ deny ដោយសារយក information ចឹងយើងត្រូវប្រើ sudo first នេះវា reboot ហើយ command មួយទៀតគឺ command power up វាយកតែម្ដងគឺប្រើខ្ញុំ login នេះសិន
nhưng sudo shutdown ta mình độ o tế độ o mới là vừa reboot giống như đặt shutdown hay nào giờ tại mình đòn o tái dương thử login nick môi sinh sẽ dưới nằm bay cho từ dùng tu server dương nhá dương quay cùng bánh móc sudo shutdown nào đây dương power up dùng tu server dương tại mình đòn bớt này thì việc bật đàm đòn ở lớn cao hai nhóm này là phần năng đấy so một con này ở này là bàn tam đàn mới hột bị đàm là chọc